Que la bénédiction du Père, du Fils et du Saint-Esprit repose sur vous et sur toute votre famille. Je souhaite prier pour votre vie et votre maison en invoquant les puissants psaumes. Avec chaque psaume que nous déclarons, nous dirons une prière. Dans cette prière, sentez-vous à l'aise, peut-être allongé dans votre lit, permettant à ces psaumes de bénir votre vie et votre famille. Rejoignez-moi dans cette prière, car ces psaumes sont des instruments de combat spirituel et de victoire sur l'ennemi. La Bible nous enseigne que la parole de Dieu est une épée tranchante et que lorsqu'elle est utilisée avec foi et sous la direction du Saint-Esprit, elle fait des merveilles et brise les chaînes spirituelles. Si vous souffrez de peur, d'anxiété ou de captivité du passé ou même du présent, sachez que cette prière vous apportera, à vous et à votre famille, la vie et la paix. Psaume 91. Celui qui habite dans le lieu secret du Très-Haut reposera à l'ombre du Tout-Puissant. Je dirai du Seigneur, il est mon Dieu, mon refuge, ma forteresse, et j'aurai confiance en lui. Car il vous délivrera du piège de l'oiseleur et de la peste mortelle. Il vous couvrira de ses plumes, et sous ses ailes vous vous confierez. Sa vérité sera votre bouclier et votre bouclier. Vous n'aurez pas peur des terreurs de la nuit, ni de la flèche qui vole le jour, ni de la peste qui marche dans les ténèbres, ni de la destruction qui détruit à midi. 1000 tomberont à tes côtés, et 10 000 à ta droite, mais ils ne t'atteindront pas. C'est seulement de tes yeux que tu verras et verras la récompense des méchants, car toi, Seigneur, tu es mon refuge dans le Très-Haut. Vous avez fait votre demeure. Aucun mal ne vous arrivera et aucun fléau n'atteindra votre tente. Car il ordonnera à ses anges de vous garder dans toutes vos voies. Ils te porteront sur leurs mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Vous marcherez sur le lion et le serpent, vous foulerez sous vos pieds le jeune lion et le serpent. Parce qu'il m'a tant aimé, je le délivrerai aussi, je le mettrai en haute retraite, car il connaît mon nom. Il m'appellera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la difficulté, je l'en sortirai et je le glorifierai. Je le satisferai de longues journées et lui montrerai mon salut. Seigneur Dieu, au nom de Jésus-Christ, nous demandons ta protection sur cette maison. Nous déclarons que la main puissante du Seigneur est sur tous ceux qui vivent dans cet environnement. Nous bénissons cette maison, afin que la paix et la joie règnent, et que le Seigneur fortifie cette maison. Nous réprimandons toute négativité, conflit et discorde. Nous voulons déclarer ta bénédiction sur cette maison et prophétiser que les gens qui y vivent dormiront en sécurité, sous la protection du Seigneur. Que la main de Dieu soit sur cet environnement et que le sang de Jésus le recouvre et le protège. Père, nous déclarons qu'aucun mal n'aura pouvoir sur cette maison ni ne troublera le sommeil de ceux qui y résident. Nous invoquons les anges de Dieu pour garder cet environnement 24 heures sur 24. Amen. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait m'allonger dans de verts pâturages, me guide en douceur vers des eaux calmes. Rafraîchis mon âme, guide-moi dans les sentiers de la justice, à cause de ton nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi, ta verge et ton bâton me réconfortent. Vous préparez une table devant moi, en présence de mes ennemis. Oint ma tête d'huile, ma coupe déborde. Assurément, la bonté et la miséricorde m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai de longs jours dans la maison du Seigneur. Au nom de Jésus-Christ, nous prophétisons que nous pourvoirons à cette maison. Le Seigneur est notre berger et nous ne manquerons de rien. Je déclare que l'abondance entre dans cette maison, ainsi que la prospérité, la richesse et les victoires financières. Tu es le pourvoyeur de cette maison, Seigneur, et nous croyons que pendant le sommeil, tu bénis les projets, les plans, les connexions, les ventes et les entreprises des personnes de cette maison. Nous remettons tout entre tes mains, Seigneur, et nous te demandons de bénir le travail de chacun dans cette maison. Nous affirmons, Père, au nom de Jésus-Christ, que les bénédictions et les promesses du Seigneur reposent sur cette maison. Je déclare que cette maison est bénie de Dieu, et que la destruction, la misère et la faillite n'ont aucun pouvoir sur cette maison et cette famille, car elles sont gardées par le Dieu de la Providence. Selon ta parole, nous recherchons d'abord le royaume de Dieu et sa justice, confiant que toutes autres choses nous seront données par surcroît. Nous reposons en toi, Seigneur, car tu es notre Dieu, le Dieu de notre salut, le Seigneur de l'or et de l'argent. Vous bénirez certainement le fruit de notre travail, de nos affaires, de notre entrée et de notre sortie.
Tout ce que nous avons et qui nous concerne est béni et protégé par toi. Au nom de Jésus, Amen. Psaume 27. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui devrais-je avoir peur? Le Seigneur est la force de ma vie, de qui aurais-je peur? Quand les méchants, mes adversaires et mes ennemis, s'approchent de moi pour me faire du mal, ils trébuchent et tombent. Même si une armée campe contre moi, mon cœur ne craindra pas. Même si la guerre éclate contre moi, j'y ferai confiance. J'ai demandé une chose au Seigneur et je la chercherai, vivre dans la maison du Seigneur tous les jours de ma vie, contempler sa beauté et rechercher sa direction. Au jour de l'adversité, le Seigneur me cachera dans son pavillon, dans le secret de son tabernacle, il me cachera. Il me mettra sur un rocher et élèvera ma tête au-dessus de mes ennemis. C'est pourquoi j'offrirai un sacrifice de joie dans son tabernacle, je chanterai les louanges du Seigneur. Écoute, Seigneur, ma voix quand je pleure, aie pitié de moi et réponds-moi. Quand tu as dit, cherche ma face, mon cœur t'a dit, ta face, Seigneur, je la chercherai. Ne me cache pas ta face, ne rejette pas ton serviteur avec colère, tu es mon aide, ne me quitte pas et ne m'abandonne pas, ô Dieu de mon salut. Même si mon père et ma mère m'abandonnent, le Seigneur me récupérera. Enseigne-moi, Seigneur, ta voie et guide-moi sur le droit chemin, à cause de mes ennemis. Ne me livrez pas à la volonté de mes adversaires, car de faux témoins se sont dressés contre moi, ceux qui respirent la cruauté. Sans aucun doute, je périrais si je ne croyais pas voir la bonté du Seigneur dans le pays des vivants. Attendez-vous au Seigneur, soyez encouragés, et il fortifiera votre cœur, alors attendez le Seigneur. Seigneur, au nom de Jésus-Christ, nous avançons avec foi, car la foi est un bouclier qui neutralise les attaques de l'ennemi. Nous annulons désormais toute parole maudite, prière contraire et envie dirigée contre nous et notre maison. Nous rejetons la diffamation, les mensonges, les calomnies et les mauvaises pensées. Nous déclarons que l'ennemi n'a aucun pouvoir de nous faire du mal et n'a aucune autorité sur notre nom. Nous annulons tout ce qui est faux dans nos vies et rejetons toutes les calomnies et paroles négatives. Nous annulons, Seigneur, tous les fléaux lancés contre notre famille, notre entreprise, nos affaires, notre mariage et nos enfants. Nous croyons en ta bonté et en ta justice, et nous espérons que tu combats au nom de ceux qui te cherchent avec intégrité de cœur. Nous voyons que ta parole nous enseigne que la foi est un bouclier qui neutralise les flèches enflammées de l'ennemi, et ainsi nous annulons toute parole maudite, prière contraire, envie et calomnie dirigées contre nous. Nous ne permettons pas à l'ennemi de nuire à nos vies, au nom de Jésus. Psaume 34. Nous louerons le Seigneur à tout moment, et sa louange sera continuellement sur nos lèvres. Nos âmes se glorifieront dans le Seigneur. Nous magnifions le Seigneur ensemble. Nous avons cherché le Seigneur et il nous a répondu, nous libérant de toutes nos peurs. Ceux qui le regardent sont illuminés et leurs visages ne sont pas confus. Nous avons crié vers Dieu, et il nous a entendus et nous a sauvés de toute notre détresse. Les anges du Seigneur campent autour de ceux qui le craignent et les délivrent. Nous avons goûté et vu que le Seigneur est bon, bienheureux ceux qui lui font confiance. Apprends-nous, Seigneur, à te craindre et à faire le bien. Nous recherchons la paix et la suivons. Tes yeux sont tournés vers les justes et tes oreilles sont attentives à leurs cris. La face du Seigneur est contre ceux qui font le mal, pour arracher leur mémoire de la terre. Nous pleurons, et le Seigneur nous entend et nous délivre de toute détresse. Nous espérons que le Seigneur sauve les âmes de ses serviteurs et que quiconque lui fait confiance ne sera pas puni. Au nom de Jésus-Christ, nous annulons toutes les malédictions héréditaires et déclarons que nous sommes guéris par les meurtrissures de Jésus. Nous rejetons l'infirmité et proclamons la santé divine dans notre corps et dans chaque partie de notre être. Nous annulons également toutes les attaques financières et déclarons que nous ne manquerons de rien, car nous craignons le nom du Seigneur. Nous sommes gardés par toi, Seigneur. Amen. Psaume 40. Nous avons attendu patiemment le Seigneur, et il s'est penché vers nous et a entendu notre cri. Il nous a fait sortir d'un endroit horrible et nous a déposés sur un rocher. Il a placé un chant nouveau sur nos lèvres, et beaucoup le verront et craindront, confiants dans le Seigneur. Bienheureux ceux qui mettent leur confiance dans le Seigneur et ne se prosternent pas devant les orgueilleux. Nous reconnaissons les merveilles que le Seigneur a accomplies dans nos vies, et nos pensées ne peuvent pas compter devant lui. En déclarant notre plaisir à faire la volonté de Dieu, nous proclamons que sa loi est dans nos cœurs.
Nous réclamons justice dans la congrégation et proclamons la fidélité, le salut, la bonté et la vérité du Seigneur. Nous ne cachons pas sa justice, sa miséricorde et sa vérité. Nous crions à la délivrance, car d'innombrables afflictions nous entourent et nos péchés nous lient. Nous demandons au Seigneur de nous aider en toute hâte, afin que ceux qui souhaitent du mal dans nos vies soient honteux et confus. Que ceux qui demandent de l'aide trouvent du réconfort en toi, que ceux qui te cherchent déclarent toujours leur amour pour ton salut. Magnifique est le Seigneur, mais je reconnais mon humilité et mon besoin. Cependant, le Seigneur prend soin de moi, tu es mon secours et libération. Ne te retiens pas, ô mon Dieu. Cher Dieu, au nom béni de Jésus-Christ, nous voulons déclarer que tu poses ta main sur cette maison. Même si l'ennemi nous entoure et tente de nous attaquer, fais honte et confond tes serviteurs, nous déclarons que tu nous délivreras. Nous sommes convaincus que tu protèges cette famille, Seigneur, et que l'ennemi ne prévaudra pas. Vos bénédictions sont sur cette maison, la prospérité habite ici. Ceux qui ont tenté de nuire à la paix et à la tranquillité de cette maison seront honteux, car cette maison est gardée par ta présence, Seigneur. La présence de Dieu habite ce lieu où cette prière est entendue. Nous invoquons la présence du Saint-Esprit pour remplir cet espace. Que la joie du Seigneur, la paix et la prospérité vous remplissent. Nous déclarons qu'aucun mal n'aura de pouvoir sur nous et que toute injustice tombera. Parce que nous déclarons que tu es notre justice, la justice de cette maison. Quelles que soient les tentatives de l'ennemi visant à nous priver de la paix, elles ne prévaudront pas. Amen. Psaume 51, « Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté. Efface mes transgressions, lave-moi de mon iniquité et purifie-moi du péché. Je reconnais mes transgressions et mon péché est toujours devant moi. J'ai péché seulement contre toi, Seigneur, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Purifiez-moi et je serai pur, lavez-moi et je serai plus blanc que la neige. Je veux entendre la joie et l'allégresse, afin que les os brisés puissent se réjouir. Cache ta face de mes péchés et efface toutes mes iniquités. Crée en moi un cœur pur et renouvelle en moi un esprit juste. Ne m'éloigne pas de ta présence et ne me retire pas ton Saint-Esprit. Restaure la joie de ton salut et soutiens-moi avec un esprit bien disposé. Alors j'enseignerai vos voies aux transgresseurs, et les pécheurs se convertiront. Seigneur, délivre-moi des crimes de sang, Dieu de mon salut. Ma langue louera ta justice. Ouvre, Seigneur, mes lèvres et ma bouche chanteront ta louange. Car tu n'aimes pas les sacrifices, sinon je les donnerais. Vous ne prenez pas plaisir au holocauste. Les sacrifices à Dieu sont un esprit brisé, un cœur brisé et contrit, toi, ô Dieu, tu ne mépriseras pas. Fais du bien à Sion selon ton bon plaisir. Construisez les murs de Jérusalem, alors vous prendrez plaisir aux sacrifices de justice, au holocauste et au holocauste. Et des taureaux seront offerts sur ton autel. Père, au nom de Jésus-Christ, nous demandons pardon pour nos péchés. Nous reconnaissons que Jésus est mort sur la croix pour nous sauver et pardonner nos péchés. Nous demandons pardon pour nos échecs, nos défauts et nos paroles qui ont attristé ton cœur. Saint-Esprit, purifie nos lèvres et nos vies. Supprimez ce que vous n'aimez pas. Nous prions pour que la joie du salut soit en nous et que nous puissions marcher sur le chemin étroit, en ta présence. Nous te demandons d'apporter le salut à cette maison, en changeant le cœur de ceux qui se sont détournés de toi et sont aveuglés par l'ennemi. Bénis-les et touche-les de ta puissance. Au nom de Jésus, Amen. Psaume 121, je lèverai mes yeux vers les montagnes, d'où viendra mon aide. Mon aide vient du Seigneur, qui a créé le ciel et la terre. Il ne permettra pas que vos pieds vacillent, celui qui vous garde ne dormira pas. Voici, la garde d'Israël ne dormira ni ne dormira. Le Seigneur est celui qui te garde, il est ton ombre à ta droite. Le soleil ne vous fera aucun mal le jour, ni la lune la nuit. Le Seigneur vous gardera de tout mal, il gardera votre âme. Le Seigneur gardera votre entrée et votre sortie, désormais et pour toujours. Seigneur, nous te demandons de garder tout le monde dans cette maison, dans leurs allées et venues. Garde-nous dans tous les chemins de nos vies. Nous reconnaissons que tu travailles dans tous les domaines de notre vie, même ceux que nous ne pouvons ni voir ni entendre. Nous déclarons notre totale dépendance à toi, Seigneur. Amen. Psaume 127, si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain.
Si le Seigneur me garde la ville, les sentinelles veillent en vain. Il est inutile que vous vous leviez tôt et vous couchiez tard en mangeant le pain des douleurs, car il le donne à ses bien-aimés pendant qu'ils dorment. Les enfants sont l'héritage du Seigneur et le fruit des entrailles est sa récompense. Comme des flèches dans la main d'un homme puissant, tels sont les enfants de la jeunesse. Bienheureux l'homme qui en remplit son carquois, ils ne seront pas honteux, mais ils parleront à leurs ennemis à la porte. Au nom béni de Jésus-Christ, nous déclarons que le Seigneur construit notre maison. Vous honorez notre travail, nos semailles. Nous, qui sommes comme des enfants, serons bénis et ta main puissante sera sur nos vies. Nous, en tant que père et mère bénis par le Seigneur, croyons que sa récompense est avec nous. Nous comprenons que nous sommes entre les mains d'un Dieu puissant. Nous te donnons cette maison et chaque mètre carré de celle-ci, Seigneur. Que la présence du Saint-Esprit remplisse cet environnement. Nous demandons que la joie du Seigneur, sa paix et sa prospérité règnent ici. Nous déclarons qu'aucun mal ne prévaudra contre nous et que toute injustice sera dissipée. Nous avons confiance en toi, Seigneur, comme en notre justice, et nous savons que l'ennemi ne troublera pas notre paix. Amen. Seigneur, au nom de Jésus-Christ, nous demandons pardon pour nos péchés, nos erreurs et nos paroles qui ont blessé ton cœur. Purifie nos lèvres et notre vie. Supprimez tout ce qui ne vous plaît pas. Nous prions pour ton salut dans cette maison, pour ceux qui se sont détournés de toi, bénis-les et touche-les de ta puissance. Au nom de Jésus, Amen. Psaume 121, nous lèverons les yeux vers les montagnes, d'où viendra notre secours. Nous savons que notre aide vient du Seigneur, qui a créé le ciel et la terre. Toi, Seigneur, tu ne permettras pas que nos pieds vacillent, celui qui nous garde ne dormira pas. Le Seigneur est celui qui nous garde, notre ombre à notre droite. Ni le soleil ne nous fera de mal le jour, ni la lune la nuit. Toi, Seigneur, garde-nous de tout mal, gardons notre âme. Vous protégez notre entrée et notre sortie, maintenant et pour toujours. Amen. Seigneur, nous te demandons de continuer à construire cette maison et de prendre soin de notre ville. Nous reconnaissons que notre dépendance repose sur toi. Tout ce que nous faisons et construisons est vain sans votre direction et votre protection. Continuez à bénir nos enfants et remplissez notre carquois de votre grâce. Puissions-nous parler avec confiance à ceux qui s'opposent à nous. Amen.